panjai kitai. Ya, baka selama kitai betemu baru ke sekali tu ba program Pengingat Tuai Cherita Empulu kitai lalu ka sekali tu nya kitai manggai ba tusun ti ke 46. Nyadi cherita tu dilengka ke ba uhh senentang pemulai sida tuba menyanak ngagai langkau sida iya udah ke ngulu gawai sandau hari negi. Nyadi nibung taja iya dudi pulai ari apai seduai indai iya tang laban iya ke berantu deh dia iya dulu datai ba langkau sida. Nyadi apai seduai indai iya enda nemu iya nya udah datai. Datai ba langkau, meda tangga udah ga disanggih ngagai tanju lalu pintu langkau pan udah ga dibuka. Nyadi tuba seduai bini iya irau endar ati sapa orang ke nyandih ke tangga nya tadi. Nya alai seduai iya enda berani niki laban takut ke orang nya bisi ngipa seduai iya alam langkau nya. Nya alai seduai melaki bini lalu mindah jauh ari mua langkau tadi lalu nganti anak seduai iya nibung ka endang dudi ari seduai iya. Aaa nama da dia meh seduai melaki bini tadi nganti anak seduai iya ari penyau majak lemai selemai anyu petang sepetang ngingit ngena nemu agi memunyi enggar. Ba pulau kena jauh ari seruai ke bediri nya tadi. Nyamuk enda semut agi. Maya lemai hari di menua nya, nyau betipas seduai iya muru nyamuk. Tang nibung ke danti seduai iya lalu enda datai. Nama gaga dom ti lama mai. Kada neka retan ke orang di rumah din. Ka ga iya. Pia ku indai iya bejaku. Eh nama nya iya ka kemai kitai tiga sama pulai tadi dah. Pia ku tuba ga bejaku nyaut bini iya. Kada enda tenyu dirit orang iya nya tadi ngirup kin kitu eh manyai rumah. Nyunda pulai kediri iya engka tenyu mabuk kini ku tuba ga nampung jaku nya tadi. Enda lama deh nya peda seduai iya pansut pulau. Bejalai ke tanyu ari dalam rumah. Neh, nama nyin pulau kitai deh, Pendu? Pia ku Lungak tu nanya laki iya. Enda patut orang bukai bisi alam langkau nya enti pulau nya bisi ayan dia. Tentu iya rari enti orang enda kelala iya bisi alam langkau nya. Pia ku Tuba ga. Enda. Uji jenguk dulu apai endu. Pia ku Lungga ga ngasuh laki iya nentu ka nama kebuah pulau nya tau bisi ba langkau dia. Eh aram meh sama tuan iki. Nadai nya deh penakut ke tua ti ti bisi munsuh ngipa dalam langkau nya. Awak ketua parai ngagai bunuh munsuh. Pia deh ku tuba tu tadi nyaut bini iya. Ka enggai tudah lungga debai laki iya sama sereta niki. Tang nyau kepuas tuba ke ngumbuk bini nya tadi, dia deh tudah lungga nyu semadi ga nitih ari belakang. Aaa bejalai meh seruai melaki bini tadi belubah-lubah mansang ngagai kaki tangga. Datai dia tuba ke dulu lalu jejengau merening ngagai mua langkau. Nyangka nya pulau bisi mau seduai iya kini. Dia pulau tu lalu tekenyit sereta lalu angkat lalu nyalak seduai iya. Meda pulau nyalak dia tuba lalu ngangau ke pulau. Pulau pulau. Kami tu pulau. Nama utai ke bangat disalak deh. Pia ku tuba. Udah nya baru pulau nyau ngelala seduai melaki bini iya. Iya perlu nguyat ke iku iya. Nyu gaga meda seduai nya datai. Nyadi hari maya nya tadi sigi nyu salah kelala. Seduai iya lalu niki tanju. Pepulau lalu ngandak seduai iya ngagai pala tangga. Lunggak lalu gaga ke pulau lalu murus murus tubuh iya. Ooh kasih amat meh nuan tu dih pulau nyu kurus amat enda makai empat hari tu ke udah. Pia ku Lunggak bejaku enggau duk iya. Udah nya seduai apan lalu bejalai begadai-gadai mansang ngagai mua pintu langkau. Utai sigi nyenda entu dipeda agi maya nya. Tuba lalu deka tama ke dalam langkau ngiga api kelita seduai. Eh jeman ke dia, ku Lunggak. Lebuh tama ke dalam langkau nya tadi, dia deh jari tuba tu sigi ba ulu duku iya. Nyadi lunggak sigi nganti ba mua langkau nya meh tudah tuba ku cherita deh iya nya ngama-ngama utai sebelah nya dia dalam langkau nya tadi ngiga api kelita. Ba endur ka selalu alai sida iya engkah kelita nya tadi. Pia jari iya reramang ngiga kelita nya. Pia iya malik ga ke kiba ke kanan. Nyangka ta bisi orang bediri sebelah nya dia. Anyuh ke lama de nya tadi nasit ga kelita nya temu iya. Iya lalu nekis ke batu api iya lalu nungkun kelita temaga. Aaa udah api nya ti idup tadi baru dalam langkau nya penyu terang. Nya baru lunggak tu lalu tama ke dalam langkau deh nya meda api nya udah idup. Nya udah tama dalam langkau dia seduai iya merening ngagai ujung bilik besai. Peda kenu nibung nya ga garing tinduk enda nemu utai empa penyenak iya ke tinduk. Nai nama nya tak dom deh tinduk dia ku lunggak. Iya pelalu bejalai entatak mansang ngagai nibung lalu maut bau iya ngerak nibung tadi. Laban nibung ke tinduk singit deh belakang ke seduai iya ke bediri ba bilik besai. Nyepi bau diri ke dipaut orang dia nibung lalu dani. Emm nama seduai indai apai baru datai seduai pia. Pia ku nibung nanya apai seduai indai iya. Eii lapa nuan bangan enda madah enda ngayan ke diri. Ku nuan apai di kenyau nangi meda rumah kitai kenyau telenga lenga pia ga petang ku indai iya. Kumai te bisi orang ngipa ba mua pintu langkau nya. Ni nemu enda nemu dik udah datai ditu pia ku indai iya. Nya meh nibung lalu ketawa ninga jaku indai iya nya tadi. Nyau berumban aku ke datai tadi. Nyau enda ingat nungkun api. Tenyu gali sigi agi buntau nya kebuah aku nya tadi enda ninga seruai datai da tanah din pia ku nibung bejaku enggau indai seruai apai iya. Aaa diatu kitai ngelengka ke sida nibung ke diau da langkau sida iya. Kitai ngenang emparan. Emparan tu endang orang ke kering ati ku jerita orang kelia deh. Ati iya ke begedi iya ke begedi ngagai tuba ketegal ke jadi enggau lunggak ti tanah anak iya nya tadi. Nya iya pedis endar ati. Reti nya tadi tuba tu mua ari sepiak endang kena menantu iya lalu mua ari sepiak ne tadi kena petunggal iya ga. Nah bebelit nya deh nya iya enggai ne meda nya tadi. Nya ke semampai dikingat ke iya belama. Taja iya nemu lunggak seruai tuba nyau bisi anak iya ke. Nyadi Bujang Berani ba menua sida dia, tang mati iya nya tadi agi bebara berari baka api kitai deh meruan enda padam. Nyadi lebuh neging ke begawai sandau hari kedua kali nya tadi, hari kedua emparan endang enda pansut iya laban iya ke lalu bedau tentu gerai. Udah bekau iya ke pengkelan Ilum Pinang maya sida neging ke baum ngadu Gawai Sandau Hari iya kedua kali. Agi ingat kita ke cherita Emparan ke luput lalu pelut leka mata iya pengkelan ilum pinang nya suba. Semadi nyau ditanjah ngena ai basu. Iya ke dibai berdai ari bilik baru emparan nya ngeleda suba. Nyadi kenyau ari nya dia emparan tu endang ngasai ke iya ke empekelan ilum pinang nya endang dikereja tuba. Bedau iya datai. Bedau aku pedis asai tu. Sigi iya nya ke ngereja aku baka tu. Bisi penulah seruai menyanak iya ila. Ila asai dituba. Pia ku sumpah emparan dalam ati iya wai. Iya ku jerita endang sigi lalu enda nemu jera. Tang majak pedis ati iya nya ngagai tuba seruai anak iya nibung. Rekung iya ke pedis laban ilum pinang nya sigi lalu asai nya belama deh. Bai iya makai enggau ngirup ai. Sigi pedis berari. Keba emparan tadi nyu belinsur rujun iya tubuh iya laban ke enda tentu makai. Enda mega mayuh ngirup ai. Berengkah ari nya dia di emparan tu lalu enda tentu pengerai nya ke ngujung ke iya tadi nyu enda dapat agi. Bendar bala anak iya nguji ngubat iya ngena semua penemu baka belian menya enggau mayuh macham pengawa bukai nyentuk ke danjung orang nya tadi nampuk ngicha ke betemu enggau antu ke manah iya ke ulih ngubat iya tauka ngerai ke iya baka selama. Taja pia enda iya belinsur gerai nadai entu nyamai. Sekali, ku jerita malam siti, emparan tu bisi mimpi iya. Iya asai ke duduk ba ruai iya empu. Peda kenu, datai orang siku ari pala tangga. Telalu bejalai ngagai iya kia. Maya nya, sida serumah nadai mayuh ayan ba ruai. Semina bisi siku dua aja. Nya meh orang ke kena pansa temuai nya tadi nadai berani siku ngasuh iya duduk. Gamal iya besai iya ga tinggi. Nadai tentu ngena pekayan pendiau orang nya nangkin duku bebaju kulit kalung. Iya lalu mansang ngagai emparan. Datai aba ruai emparan, dia orang nya lalu ngetu sereta lalu bejaku nanya emparan. Kati tu ruai empala emparan kalai ku bediri tu? Ku orang nya nanya. Nanya emparan ku laban iya kena ngelala emparan. Ninga jaku orang nya tadi tu dalam munyi. Ka bebuya takut emparan tu nyaut weh. Nyau ke lama baru iya nyaut lalu madah ke ruai nya meh ruai emparan. Lalu iya mega lalu madah ke diri endang emparan ngagai orang nya tadi. Orang nya enda tanti ke emparan ke ngasuh iya duduk, iya lalu nuduk kediri nunga emparan dia. Sepi emparan teberinyut ruai nya tadi. Nyau asai ke deka tetungkam tudah emparan tu asai ka rebah iya. Tang enda ga ruai iya tadi taja nya asai ke ka tekerap ka runtuh. Nyau berasai takun emparan betunga enggau orang nya. Bedau sempat emparan nanya ke sapa orang nya. Enggau pejalai iya dia orang nya lalu nanya emparan bisi mindah ke bukai deh. Emparan sehari tu ku iya nadai sigi enda kala mindah meh ku tu diatu enda dapat belama ku lalu pedis. Enda makai enda ulih ngirup ai. Pepuas enggau berubat belian nyentuk ke nampuk. Udah maku enda megerai. Pia ku emparan ai jaku iya nyemem resu deh. Nyuna berasai iya ke madah kediri sakit nya tadi enda ulih mindah ngagai orang nya. Dek emparan sigi enda ulih gerai enti dek enda ngampun. Ka ke sapa berubat dek enda mede gerai lalu beketo meh pendiau dek ila enti dek enda ngampun. Pia ku orang nya. Nama utai ke dampun aku dah. Aku tu nadai kala ngereja penyalah. Ku emparan ga nyaut duri nya. Bisi emparan anang ngumbai diri nadai. Bisi dek ngereja penyalah. Penyalah ke ngasuh dek nya ringat. Nya enda besai. Tang nuan ke ngaga iya besai. Lalu iya tu dek empu tusah pia ku deh nya. Eh dini aku tu bisi belaya enggau orang. Mindah jauh enda lah aku tu kala belaya enggau kami serumah nadai aku. Sapa enggau aku belaya lalu nampun aku deh. Pia ku emparan ke bejaku weh. Nyau berani dia nya tadi bejaku ba mua orang nya. Nya meh emparan dinga ti sepi dek empu. Kering ati dek bejaku. Ba mua aku deh dek berani bejaku munyi nya. Anang agi dek telah ba mua orang bukai. Ati dek amat kering baka batu. Jaku dek tajam nganu orang. Tang nuan empu mina nangka nya aja. Ti nyau ngereja pengawa anak lelaki nadai dek emparan nadai utai dayuh. Nadai penau, nadai pengelandik, nadai pemerani. Bejaku bejai orang medis ati orang baru deh nemu. Nya kebuah deh nya tadi enda nemu gerai enti berubat. Ku orang nya bejaku enggau emparan weh. Lama emparan enda munyi ninga jaku orang nya tadi. Iya agi ngiga runding dikena iya mansutka jaku ngeringka diri ba mua orang nya. Meda emparan lama enda munyi dia orang nya bejaku baru. Nya meh emparan. Aku udah nunjuk ke di jalai. Udah madah ke di tadi. Nuan enda tau enda ngampun ti di deka gerai baka selama. Ti nuan deka majak pedis, nya ni ku di empu mega nya. Aku enda ngansak ti, ku orang nya. Udah nya baru emparan lalu bisi belinsur runding iya weh. Tau. Kati ku aku ngampun lalu sapa ke patut ngampun aku deh. Pia ku iya nanya orang nya. Baka tu ku iya emparan. Nuan enda enda tau enda ngampun ngagai nibung enggau apai iya tuba. Jaku deh udah kelalu jai enda manah dipansut ke deh. Ukai ba menua ba mua seruai aja emparan tang orang mayuh ninga deh. Nuan kelalu balat ngemesaika penyalah nya. Enti nuan enda minta ampun ngagai nibung seruai apai iya tuba dek lalu sakit belama deh emparan enda nemu gerai. Ngujung ke dek alu parai. Nya alai jako dek ke jai suba enda tau enda deh buai deh kesai ke dek lalu enda tau deh sebut dek agi. Badu deh ngingat ke nya. Enti ati nuan nya agi ngingat ke nya, deh ka pedis baru, ku orang nya bejaku enggau emparan. Ninga jaku orang nya tadi lama iya enda munyi nemu deh. Utai ke sebut orang nya endang amat mega. Iya ke pedis ati lalu enggai meda tuba seruai anak iya nibung endang amat mega. Tang jaku orang nya tadi udah nyemetak bendar. Enti iya ka ngampun dia penyakit iya tau gerai. Tang enti iya enggai. Minta ampun ngagai tuba enggau anak iya nibung penyakit iya majak. Nyau kelama deh nya baru ati iya nyau lembut. Dia iya lalu nanya orang nya. Ndai peti aku minta ampun ngagai seduai iya deh. Pia ku Emparan nanya orang nya. Nya. Nya nyamai nya Emparan. Mansang ngagai tuba enggau anak iya kin. Bai dik piring kali lima enggau manok labang siku. Ngena manok nya dik bebiau minta ampun ngagai nibung seduai apai iya lalu madah kediri enda ingat ke jaku nya agi. Tinggal ke dik nyabur sebilah ke tanda dik bebaik enggau seduai iya. Udah meh nya nadai beleman engka nya aja. Tedi enggai kediri dia semua kita ke udah kelanjur jaku suba baik magang minta ampun ngagai nibung enggau sida sebilik. Ti kita enda minta ampun pendiau kita sigi enda nyamai dudi hari. Laban bulu kita tetinggang nibung magang. Pia ku orang nya. Dani di emparan. Tua ke berandau. Tu nya dalam mimpi dek tu. Ngambi ke dek nemu. Aku tu Sang Gima apai Bungai Nuing. Iya ke nulung lalu ngibun nibung. Kami sigi nemu magang pengawa ke jai dikereja kita anak mensia. Pengawa nuan puang tiga hari, keempat nuan mansang ngagai langkau tuba kin. Mai semua utai ke udah dipadah ka aku tadi. Pia ku Sang Gimau. Udah iya nyebut jaku nya, iya perlu angkat sereta lalu lesap. Sepi emparan terlalu beringut baru ga ruai iya. Emparan lalu tedani udah nya. Udah iya dani dia emparan lalu enggai tinduk agi lama iya berunding dalam ati iya din. Engka amat salah merunding aku ngelama tu. Pia ku tudah tuai. Pagi siti, tumu iya ngagai bilik Neging. Neging lalu beda pansut ke ruai maya nya. Tekenyit Neging meda ipar iya nya tama. Oh, lalu ika aku tu baru angkat metu chelap endar sepi aku pagi tu laban ujan kena ngetu-ngetu demalam pia ku Neging. Bah, nama deka tumu endar gedi ngusung aku kitu. Ukai ga mali nemuai. Pia ku Neging nanya ipar iya. Emm bisi meh utai tu adi. Ngai enda nanya ke runding di enggau penemu nuan meh aku tu. Pia ku Emparan pun ke jaku iya. Dai nama utai nyadi ka sebut iya meh. Ku Neging ga. Nyadi demalam aku tu bisi kenyap mimpi betemu enggau siku orang ka besai bendar iya ga tinggi besirat tekalung bauh bulu dada. Berasai takut ku meda gamal. Iya ngasuh aku enggau semua kami ke udah jai jaku enggau tuba enggau anak iya nibung ngampun ngagai seduai iya. Laban ti kami enda ngampun dia penyakit aku nya enda nemu gerai lalu kami deka pedis ba pengidup dudi ila. Pia ku Emparan. Dai sapa orang nya deka bisi iya madah ke nama enggau penatai diri ku Neging. Bisi adi iya madah kediri Sang Gima apai Bunga Nuing. Pia ku Emparan ninga nya lama Neging enda munyi. Udah nya baru iya bejaku. Enti iya madah kediri Sang Gima amat meh nya ika. Amat apai Bungai Nuing. Pia ku Neging. Nama jaku iya bukai ngudi deh. Nadai. Iya tak ngasuh mai manuk labang enggau piring kali lima sereta enggau nyabur sepilah. Bai ngagai sida tuba kin, nyabur nya ke kering semengat laban jaku udah kelalu jai disebut aku, pia ku Emparan madah ke ipar iya. Aku tu nyau nanya ke penemu nuan tu kati deh. Kati enggau nya. Pia ku iya nanya ipar iya neging nya tadi. Nyu jampat aku nyang mendika. Enti antu udah bejaku terang. Terang amat munyi teku di nya. Nadai kebuah kitai enda ngereja iya. Manah iya ka madah. Enti angai madah enda madah pedis agi kitai laban kitai enda nemu penyalah diri. Pia ku Neking madah kipa ari Emparan. Nya alai kita ba penemu aku. Manah kita baum kediri semua kita ke udah pansut jaku jai suba. Nyengkaum bini aku empu indai endu nya. Kita mansang ngagai rumah unggal tuba anang minta temu orang. Manah agi kita tak anang memunyi. Bai semua utai ke dipadah ke Sang Gima dalam mimpi ti. Lalu mansang kian kita. Anang minta peda orang ti ulih. Ti kita ngaik diri ila mah aku ngulu ka kita kin pia ku Deging. Iya meri timpuh dalam kandang tiga hari tu ku iya madah ka aku ku Emparan. Nai enti pia nya anang laun meh. Di madah ke sida bukai ngambi ke sida iya nemu deh ku Deging ke madah ke ipar iya Emparan nya tadi. Udah nya tadi dia emparan lalu madah kediri mupuk ngagai Neging laban iya deka berandau enggau sida menyadi enggau petunggal iya ke sama bisi mansut ke jaku iya kena manah lebuh tuba seruai lunggak ke jadi deburu sida iya suba. Iya nya alai uhh bala mayuh. Nasit kena kantu ke manah. Iya enti nadai sang gima apai bunga nuing nya madah ke iya. Lalu meh emparan nya dep pelaba ka aku pelaba ka kitai enda nemu gerai iya nya deh. Makai enda ulih makai ngirup ai enda ulih ngirup ai iya nya. Nama penyadi nya alai kitai anang jaku jai. Anang jaku changka enggau orang. Au pending ka aja jaku orang nya tadi. Jaku ke jai nya, nya utai disebut iya nya anang nimbal iya. Utai ke jai anang malas enggau jai enggau utai ke jai. Pia ku nya tadi. Au nya alai arap ka kitai nya ulih diau begulai sejalai bebaik bepangan diri laban ne jaku kitai nya tadi endang sigi. Enda dinga Petara dinga antu magang utai ke disebut kitai nya dah. Ya nangka tu dulu au ba tusun ti ke 46 tu. Nanti kita ke betemu baru ba tusun ti ke 47. Okey mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga.